Kikkuuvugut aamma sunik pisinnaatitaaffeqarpugut inuiattut qulakkeerusutatsinnik. Ullumikkutut inissisimatilluta nunatsinni innuttaasut tamarmik inatsisilerituup isaaniit isigalugu qallunaat naalagaaffianni innuttaapput. Naleqqami kissaatigaarput qulequtaasoq oqallisigissagipput. Kinguarsaqattaaginnarutsigu taava inuiaqatigiinni illuatungeriinnik avissaartuunneq suli annertunerulissaaq. Nunarsuarmioqatigiinnilu inissaqarnissarput ajalusoorsinnaalluni. Nunarsuarmioqatigiinni ilaasortaanerput naqissuserniarparput. Qallunaat naalagaaffianni innuttaasutuinnaq pinnata, kisianni kalaaliulluta namminerisamik kinaassuseqarluta oqaaseqarlutalu. Akisussaaffik tigusariaqarparput. Kinguaariit tullinnguuttut asuli ajattuinnarlugu akisussaaffik tigusariaqalerparput iliuuseqarfigalugulu. Qinersilluarisi.